Kedamtang Thangthang niphai phli arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest asaikam along illegal appointment do-an aphan puthot legalize mate aron ateng keklemji aphuthak KATSSA hamphang asong pen pherangke amei ingnipon. Bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kedamji along nelitum ning aklong pen chedondun pusi pherangke amei pen pachinipon. Lapen ladak nelitum thangnat ta kaningjedunji alam ave. Bonta voreng anghoi amen pen ke-ongdung ariso ejang atum lakh lakh atangka chepadam pen ahok he appointment pache-ot krai do-an aphan aling pen non sai paklem long nangji pusi Karbi Anglong Territorial Social Security Association meiphu Samson Ingti ningjepon. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nongno kejoji aphan le bangso alam kaningje kali, muthe rat atum keduk kesung chainong chelong longle phelang chepadam-et pen ahok he appointment pache-ot krai alam chinidunsi rat along karjapdun pusi lamthe chepaklarpon. Lapuson thot illegal appointment lake Forest Department along anchot kali. Department thomkep along ta backdoor pen kipi dopik, lasi halahai department along ta kelang chariji aphan KATSSA hamphang asong pen CEM Autonomous Council aphan bangso pherangke amei pen puthot chiningripon. Lapen CEM akehai setame ahoklo, lake illegal apotsi legalize kakori, legalize pulo tangte ahoklo, aron pen klem nangkokpo. Aron le pu tangte, voreng avarsai ahin abangke alanglitum application hangsi, alanglitum, nanglitum akerap pen, nanglitum media lapen print media atum pen advertising korisi, alanglitum abangke interview abangke do nangpo. Interview kedo pensi kadokave legal alangtum ingkrung ingsai pensi asakori kepi nangji aron do binonglo. Lake klembom atum lapen kadokave aphan cancel etsi ako legalize kori thupo pulo. Labangke ahoklo. Puvoiphit setame nelitum abangke non isi nelitum ahin pen, KATSSA hamphang asong ahin pen alangtum legalize kori nangpo, puvoiphit setame lake klembom lapen hala illegal appointment kache-ot krai abangphu abangphi atum aphan alanglitum kejongpon isi consideration pu along abang alanglitum kaningjepon do, lasi alanglitum aphan ke nelitum latum aphan peklem longvek, peklem long-et nangji pu akemang si dolo, puvoiphit setame alanglitum akangsai along nelitum ta chedondun. News report, Karbi Anglong Live.